zel hiam aw? Topa thupha, Topa hoih mahmah ei. Tuni in ah leitung pumtuam a a om Zomite le hih ka omna mun a Indianapolis a om Zomi teng khempeuh, leitung pumtuam a a om khempeuhte in i theih ding ka lunggulh mahmah khat om e. Bang hiam cih leh i khuahun sia mahmah ta maw, i Kawlgam a te zong naksiat maw, hehpihhuai mahmah maw. I Kawlgam tangthu khawng i zak ciangin i khasiathuai mahmah ei. En lah i huh theihna lah om lo maw. Khampat ah ka naute bang a inn kongkhak nangawn bom in kap zan khawng ong ci uh in, amau zong leisung khawngah buman kei le uh, amau zong a si ding hi in, ka tute nangawn Khampat ah a bom ging in, a tapa si in, amah a mit bom them in kap in, a mit tam cih khawng ka zak ciangin ah i piak theih, i huh theih lah om kei ei. Lamdang lua ei, leitung naksiat ei, leitung uthuai nawn kei ei. Tua manin maw, i hun neih sunsun Pasian thu mah gengen ni aw guai. Denin zong Sabbath School ka group un a honin kha ungin, kei bangin kham lo hi ngei, minute 8 bek gen hun ning kingah mawk ahih manin minute 8 bel ong cing lo ahih cianga kigim man nai lo na cina. Tua mana ken kong gen nop tuni-a pen bang thu hiam cih leh thupi mahmah in Danzila bu a banbanin kheh dih ni ei. In Danzila bu pen bangzah ta thupi hiam cih leh maw, Danzila le Mangmuhna pen a kiphan hi ei, a kiphek hi ei. Tua manin maw, Danzila tel masa loin maw, Mangmuhna na sim hangin buai mahmah ding hi ci ei. Ko puna ka kah lai unah ci pen pan leng, meza a la om in, maina a la om in, pawlkhatte in khok neih a a la om hi ei. In meza a la teng in pen Danzila le Mangmuhna pen ka sia uh a tuam, assignment ong pia, thampipa ki-at ai ve. Ahi hanga maina late le khok neih a late a sia zong kibang lo. Tua laitakah ka laibu zatte uh pen Uriah Smith a kici, Danzila le Mangmuhna a ki-at Uriah Smith ka handbook uh a nei hi ung ei. Tun zong ken bu khat nei in maw, in na a sim nuam pa na om uh leh ken hong kawm thei. Tua khit ciangin sawt lo lai in ah, i Mark Fenley maw, i GC Vice President ahi Mark Fenley, i pawlpi thubul a thei mahmah pa in laibu na din hih pen Danzila le Mangmuhna bu maw, hih tegel panin ah ong bulphuh in ah Lai Siangtho sunga Danzila a lian 1 pan a lian 12 dong om in maw, tua pen sim ni in, a banbanin maikal ciang a lian nihna, a kal kik ciang a lian thumna ci-in ah, hih ni a lian 12 i zawh teh Mangmuhna pai ni aw. Tua manin tuni-a i sin ding thu pen maw, Daniel thusinna chapter 1 ci hang ei. In Danzila thusinna chapter 1 hi ei, tuni-a i sin ding thu pen maw. Tua manin nana en leu cin, Danzila a khatna, a lian khatna a en ding hi hang ei. Tua lakah Danzila a ki-at bang kum khawng ai ta? BC kum 600 lai khawng hi in maw. tuma kum 2500 lai hi ei. Tua ahih manin ah hih dan zila pen khiatna nei mahmah, bangzah ta thupi hiam cih i theih nadingin maw, bangzah ta hih dan zila sim pen thupi hiam cih i tel nadingin tawmkhat thu i hong pan leng. Hih dan zila pen 1451 hun lai-in zong dan zila na sinsin uh. Dan zila lai-at a sin kha khempeuh bangzah ta a Pasian in lamto ci dia a muhna zai, broad minded, Pasian in bangzah in tawisang hiam, leitungah bangzah in minthangsak hiam cih tawh kisai dan zila a sinsang naupangte lakah khat en masa ni maw? A minthang mahmah Columbus a cih pen en lehang, hih Columbus pen 1451 kuma suak in ah, 1506 kum teh si ahi ve. Hih pa pen Italy te hi in maw? Ahi hang a zi Portuguese te hi in, a sih ciang Spain ah si hi ei. Hih Columbus pen dan zila bu limtaka a sim khat hi in maw? Tua nana en leu cin lamdang mahmah maw? Hih Columbus pen leitung a kimkot masa penpen hi in ah, tua a leitung a kimkotna ah aman i South America, hih America a mu masa penpen hi ahi ve. Tua manin hih America pen gam simtham kuamah ten lohna mun ci ni, kuamah ten lo cih cianga mi tawmna mun, kumpi om lo, pope om lohna mun tak hi in ah, amah in tua lai pekpek pan 1451 pan 1506 ah a si ci le, aman tua pen gam thak, leitung thak ding hi. Hih America pen khatvei ni ciangin Pasian thuman tangkona mun hi ding hi, ci-in um hi, ci hiau ahi ve. Tua pen mai lam cianga thupiang ding a muhkholhna dan zila a sim manin bangzah ta in a muhna zai hiam, bangzah ta in sawt saupi mu mawk hiam? Lamdang mahmah maw? Tua mana dan zila bu a sim khempeuh maw, Pasian in a ompih dan, Pasian thupha a san dan, nang zong sim lecin maw, na sim loh tawh kibang het kenteh. Tua manin tun tua kipan tuni in ah dan zila a lian 1 sim hangin, mai kal ciang a lian 2, a kal kik ciang a lian 3 hanciam ding hi teh, na lawmte zong na zawn inla maw, zong na siasak inla maw. Tun hi takah Columbus bek hi lo, mi minthang mahmah Isaac Newton i en deh aw. Isaac Newton i cih pen kuate hiam cih leh, England-te ahi ve. England-te hi in ah, 1643 kum January kha ni 4 ni-a suak in, 1727 March kha 31 a si ahi ve. Tua pen bangzah ta amah thupi hiam cih leh, leitung pen gravity om hi a ci pa e. Lengmaw nuai-a tui, apple nuai-a tui in ah, Apple khat hong kia in a lu kha a cih pen, a lu a khakte, bang hanga hih apple hong kia thei hiam cih ngaihsun in, tua pana gravity, lei in gravity hupna nei hi cih a mukhia pa e. England te hi inah, tua pen amah koi sangah kah khia zen hiam cih leh maw, amau England ah a omte bang hampha a sa mahmah kai ve. Trinity College pan a a kah ai ve. Hih Trinity College pen kei zong ka angtanpih dan, music minor ka onna sang hi ei. Europe gam bang Pasian in hong huai henla pai ding hi leng, hih Trinity England ka tun teh a dang ka et sang Trinity College, Trinity University hong paipih in a ci ding kai ve. Tu laitak bang Sia Ro Thang tapate ahi zongin, Dong Bawite ahi zongin amau om uh ai ve. In hih Trinity College pen Isaac Newton a kahna hi in maw. In hih pa in zong bang um hiam cih leh amah pen math lam siam mahmah khat hi inah, danzila bu maw, Pasian humop hi ci hi ei. Nang na um khol kei phial zong maw, Isaac Newton le Columbus ten maw, he hih maw, Pasian humop hi ci hi ei. A pil mahmah khat le midang khat en lai ni aw. Tua pen kua hiam cih leh Timothy Dwight a kici. Timothy Dwight a kici pa, hih pa pen America te hi ta ei. In Massachusetts tengah teng in maw. In Massachusetts ah amah in danzila bu mah a sim ai ve. Tua le hih pa tangthu tawm gen ni aw. Hih pa pen hih Washington kawm teng ci ni maw. In tua tenga teng inah amah a sangkah tungin Yale College ah a kah hi in, a on khit teh university suak in tua lai-ah sia sem e, professor. Aman danzila sim ahih cianga, danzila pen Pasian humop hi ci-a um ahih cianga, a lawmte, a sang naupangte tampi in um lo e. Hi kei teh ci-a um lo. In mi at mawkmawk lel ding hi. Tua hi leh aman sengkhaw inah, tua leh hong pai uh, chapel ah kimu ni ei ci-in, chapel ah sam inah, aman history, tamai bu ci dia, tangthu bu tampi tak zong a laibu la-in sabuai tungah koih vetvat ai ve. Tua teng khit teh, tua hi leh no, a sang naupangte kiangah, no, na man, na up lohna hong gen masa uh ci-in gensak. A gensaksak khit takteh aman tua hi leh ken hong gen ning maw, hih danzila pen Pasian kamsang takpi ahihna hong gen ning aw ci-in a tangthute uh gengen phot. A tangthu bu a Babylon a khan dan, a siat dan, Medo-Persia in a, tua pen tamai a kigelh ahih cianga, Medo-Persia in a zawh dan, Medo-Persia te Greek in a zawh dan, leitung tamai, leitung tangthu tawh gen e. A gengen khit takteh, a lawmte in i um lo, um lo ahi hang, a gen khit teh tua leitung tangthu a a piang bang lian a gen khit teh, danzila bu lem inah, tua pen a piang bang lian, tua ma kum 2000 val lai-a danzila in a genkholh bang lian a, a tangtun ngiatngiatnate a gen takteh, a sang naupangte cih nang thei lo, khut betpih ngeingai inah, tua ni pen sang naupang bup phial a pianthak ni hong suak hi ci ahi ve. Tua manin Danzila bu a simte maw, Pasian in ompih hi ei. I maw, nang zong sim lete maw, kilamdang ding hi ei. Pasian in hong ompih ding hi na, bang hiam khat kilamdanna nei limlem ding. Bang hang hiam cih leh hih Danzila bu pen thupi mahmah in ah, hih Professor Dwyer, Timothy Dwyer in ah, a sang naupangte khempeuh a pianthak sang mah banga, hih Danzila bu na sim loh man, i sim loh mana i theih loh hi bekin maw, sim taktak lecin maw, lamdang mahmah thu khat hi. Tua mana hih pen Danzila bu pen maw, khen nih a khen leng a lamdan dan, a lian 12 pha hi ven maw, a lian 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a lang, a bulang pen leitung tangthu dana ki-at in, tua cianga a lian 7 pan, a lian 7 pan a bei dong 12 pen genkholhna a ki-at ahi ve. Gentehna in a lian 1na bangah, Danzila te a kimatna in tua takah an nek tui dawn, a lian 2na ah, a milimpi, a lian 3na ah, singkungpi, a lian 4na ah Belshazzar cih khawng a tangthu a kigelh ci o. A lian 7na tun cianga humpi kam kei samin ke thei, humpi vompi kam kei samin ke thei lo, tuipi sung pan hong pusuak ci. A lian 8na ah tuu le keel, Medo Persia. A lian 9 cianga nipi kal 70, ni 2300, kum 2000 le kum 300 te, ni 2260 te om ta hi ve. Tua banga a nunung lamteng pen prophecy hi ai ve. Tua manin hih Danzila bu i sim ciang maw, upna la om ei, hanthotna la om ei, lametna la om ei. Tua ciang, bang hun a piang ding a, bangci banga hong piang ding hiam cih zong om hi aw. Tua teng khempeuh na theih nop le maw, na sim lecin thupi na sana, bangzah ta thupi hiam cih kong gen lai lia. En aw, nang le kei in mihingte in tun Danzila le Mangmuhna khawng kuaman thupi sim nawn lo na cina, ka neu lai banga Mangmuhna na sim le hai ding hong kici lai ve. Tuizangte Gogin zong Mangmuhna sima hai hi, sim ken hong kici ai ve. In Danzila le Mangmuhna na sim kei leh maw, tu laitak leitung thupiangte thei kei ni teh ai ve. Danzila sim lo inla Mangmuhna na sim hang na zuaupi tel kei ni teh. Amau unau bang, amau a peng bang kiphan ai ve. Danzila khit teh Mangmuhna in zom ahih cianga, Mangmuhna mawk sim lecin a tawphah thei kei lecin bang a cihna ai de ci ding hi teh aw. Tua mana Danzila bangzah ta thupi hiam cih pen i maw, leitung mite in thupi sa nawn lo hi ei. Ahi hang thupi a sa khat om, kua? Topa Jesu. Mate lian 24, a neu 15 en le hang maw, Topa Jesu in bang ci zen a le, i maw, leitung a, nang bang hun teng tuaksuk ding na hia, bang hun ciang kum ding na hia a cih uh ciang Topa Jesu in, i maw, na theih nop uh le maw, a siangtho munah, biakinn a siangtho munah a kihuaina, a lipkhap huaizia hong din ciang ci ai ve. Tua pen a kihuai, a lipkhap huai kua a, Pope dinmun a dingpa. Tu laitaka Pope Francis zong hi thei. Ahih kei leh tua dinmun a ding hi limlim ahi ve. Tua pen Kawlte pau a mi ci poh luai en luai me, da ma luai bua cih bang lian a in leitung tum lecin kitum khial kha thei. Ahi hangin tua kitum khial lo ding hi cih ahi ve. Tua mana hih dan zila in a gen pen Topa Jesu in hong gen in Timote nihna ah maw, i maw, tua a kihuai pen dan zila a lian 7 a neu 25 a gen sapi kineu, mit nei, kam nei, Pasian gensia a cih pa pen biakinn ah hong tu ding ci ahi ve. Biak thum bangah hong om ding. Tua hun ciang maw, inn khum vum a omte puan la dingin ciah kik kei hen la, lo kuante zong kuamah inn ah van la dingin ciah kik kei hen ci ahi ve. Tua pen Topa Jesu nangawn in dan zila bu man a gen hi aw. A nak thupi dan maw. Tua manin hih dan zila pen bangci bu hiam, bangci sim ding hi hiam, mailam hun a hong piang lai ding, tun a piangsa tampi tak om in, a piang nai lo tawmcik bek om hi aw. Tua mana tua teng khempeuh maw, na theih nop leh maw, na na sin kul, na na ngaih kul, pangkhawm ni aw. Dawimangpa in hong khemnate maw, hih dan zila in pholak ziahziah in maw, dawimangpa gamtatna teng maw, mihingte zanga thum banga hong omna khempeuh maw, pholak mang hi aw. Tua manin dan zila sim semsem lete maw, Jesu tawh kinai semsem ding, Jesu nasepna tel semsem ding hi teh ci ahi ve. Tua manin hih prophecy pen Pasian kammal taktak, hih Lai Siangtho pen sim lecin Pasian kammal taktak hi cih tel ding hi teh. A taktak a mi pawlkhat in zong Lai Siangtho dan zila um khol lo ahi hang, tamai leitung tangthu tawh a et uh ciangin khat beek a gen theih ding uh om lo. Mipil a kici scholar-te, atheist-te, mipil tampi takin zong a nial nang om kilkel lo hi ci ahi ve. Tua mana hih dan zila bu pen a tawpna leitung bei dong ding gen ahih mana Topa Pasian in ah dan zila kiangah a lian 12na bang ci a le, a dang nong nang thei kei ni teh, khak ci phot aw, na theih loh hang phamawh kei. Bang hang hiam cih leh hun nunung ciang a ding hi in, tu le tu in na theih loh hang poi kei, a bu khup phot aw ci zen ahi ve. In a neu 12, a neu 4 ah gen ahi ve. Tua mana tua a kammalte sincip in hun bei ciang kithei ding hi. Mate 24 sungah na sim lecin limtaka kigelh ahi ve. Tua ciang hih dan zila bu pen bang dia, dan zila ci amah Daniel cia a bu min koih pah ek a le. A tua zong gen le hang, Daniel pen Hebrew pau hi in maw, nam nih kigawm e, DAN le EL hi in, DAN pen Dan a cihnopna hi in, Dan minam khatvei lai-a Israel mite a nam a nam a a om lai-a Dan minamte pen thukhen ci ahi ve. Thukhenna a sem, thukhen namte uh hi. Tua pen EL cih pen El, Elohim, Pasian min ahi ve. Tua tegel a kigawm cianga Pasian pen thukhenpa hi ci ahi ve. Pasian pen a thukhenpa hi. A taktaka Pasian thukhenna cih cianga mawhneite khong a thatlum ding, dan a pia ding dan a mi tampi takin ngaihsunin hi lo. Hih lai-ah Lai Siangtho lui-ah a gen dan pen thukhen i cih pen maw, na khempeuh thei, thuman thutak a thei, muhdahna tawh, hazatna tawh a khen a cihnopna hi het lo hi cih pen, kumpite en le hang, kumpite hong kia zelin, hong mang zelin, a dang hong kah in, tate kia zelin, kah zelin, a dang khat hong kah zel hi. Tua mana hih pen Pasian thukhenna hi in, tua mi khempeuh hih dan zilah bu in hoihtaka hong theisak ahi ve. Dan zilah a lian 1na ah sim lecin a patna limlimah bang na gen hiam cihleh, Jehoiakim, Judah kumpi Jehoiakim a kum thumna kumin ci ahi ve. Dan zilah a lian 1 a neu 1 ah maw, Nebuchadnezzar hong pai-in Jerusalem hong sim hi ci-in gen ahi ve. In tua lakah kumpi nih kihel limlim pah, khuapi nih kihel limlim pah. Khuapi pen Jerusalem pen khuapi siangtho hi in, Babylon Nebuchadnezzar hong paikhiatna pen khuapi nih in, Babylon i cih pen buaigawp, confusion, milim a bawlna uh, milim bia, dawi biate khua, dawimangpa min a kilo ahi ve, Thai khawng, Babylon khawng. A hiang Jerusalem khawng Jesu min a tanga kilo ahi ve. Tua hin, tua khuapi nih hong om pah maw, kumpi nih hong om pah. Tua tekah en lecin, a lamdan dan, dan zilah a patna, a lian 1 a pat cilcilna, kuan zo a le? Jerusalem in zo ahia, Babylon in zo? Babylon hong pai-in Jerusalem hal tumin a mite khempeuh sila la ahi ve, nak zawh si. Thuman pen in lel si. Aina, a lel mahmah ahi ve. In a man lo pen in a zo mahmah tawh kibang ahi ve. In ngaihsun o, Pasian hoih mahmah ahih leh bang hanga siatna hih zahta piang ahi ding? Pasian in hong it mahmah ahih leh bang hang ken cancer vei kai ding? Pasian hong it mahmah ahih leh bang hanga ka nu le ka pa kikhen ahi ding? Pasian hong it mahmah ahih leh bang hanga sanggamte drug vei, drug suai-a si mang ahi ding? Pasian hong it mahmah ahih leh bang dia Kawlgamah tu dong galkapte in a mipite bom khiatkhiat zawzen ahi ding? Ngaihsun o maw. A sia pen in a dik pen zo den kei tawh kibang na ci na. Hih lai-ah minthang mahmah James Russell Lowell a kicipa khat in a genna ah, a atna bang ci a thiam cih leh, Truth forever on the coffin, wrong forever on the throne ci ahi ve. Thuman pen maw, a tawntungin a guallel bang in khian hi aw. Thuman lo, a man lo pen maw, tokhom tungah tu in a gualzo mahmah bang hi aw. Ahi hang maw, thuman a nungah Pasian in ompih in maw. Guallel het lo hi ei. Khatvei ni ciangin Pasian in ama a pen honkhia veve hi aw, ci ai ve. Hiah James Russell Lowell ai ve, hih pa a gen maw. Tua bang en pak ni ei. Absalom le David en sin le. Absalom le David a kideu laitakin kua mi tamzaw? Absalom in Israel mi khempeuh ngah phial hi ci uh ai ve. David a pen a upa teng, a hamzaw deuh mi tawmkhat bek cian ai ve. Absalom in a zo mahmah ding bang au au ai ve. David in na pelh ziau in khedap suh a na tai in Jerusalem pan Kidron lui kansukin Olive mual a kahto in, Jordan gun a na pai in Jordan gun gal a na na khawl ai ve. En le hang, tua hun laitakin Absalom pen a man lo pen a zo ding bangin tokhom tunga tu in a cianpiate i cianpiakna a advice tawh a pa zino teng khempeuh mite mitmuhna a suntanga ompih ai ve. Nak zawh si, nak a tokhom a diangto mi khempeuh in Absalom in zo ding ci-in David a si ding beka ngaihsun ai ve. Ahi hang kuan zo? David maw, to a lel tawh kibang mahmah ahi hang Pasian in nusia loin Pasian in khatvei nite a thuman lo pen a zo ding a bat hang maw, a taktaka thuman maw, thukhial in zo ngei lo. Tun hih Israel gam, Babylon ten hong sim zong Daniel a lian 1na na sim lecin a masa lama lel mahmah, thuman loin zo giapgiap aina, ahi hang zo pai suak het lo ahihna hih a lian 1 sung nangawnah, a bei lamte na ang na ngai o maw. In khatna ah dawimangpa le dawi, Topa Jesu kidona hi in maw. Hih Jerusalem le Nebuchadnezzar kumpipa Babylon kidona pen khatvei nite Babylon in a zo mahmah ding a bat hangin zo het lo lel hi. Tua ciang, dawimangpa in pen a zat metat kibang den na cina, Babylon kumpipa in bangci zat dan ai ta? Jerusalem ah mi khempeuh man inah, tua cianga Babylon a tunteh a min uh khelsak khat, tua khitteh milim biasak, an siang lote nesak, tua teng khempeuh tawh limtaka a milim biakna, Babylon i ngeina, Babylon te i siatna khempeuh a lawh khit pikpek cianga tua mipil a teel Daniel tawh Shadrach, Meshach, Abednego mihing li teng pen tua banga muithoh dingin tua khitakteh Jerusalem ah ciah kik dingin Jerusalem ah a mi khempeuh, Israel mite khempeuh tua mihing li teng makaihna tawh Babylon bang lian a a om ding a Nebuchadnezzar koih hi zen ai ve. Tua bang lian a ahih a cing om hi a. Khatna Russia te in Afghanistan te tungah bawl lian ai ve. Afghanistan te a sim uh teh Zomang in ah mipil hon khat pilna pia in Russia te i updan, communism a ki-ukdan khempeuh, a hihdan khempeuh a siam khit teh tua lungtang le tua bang lian a a nuntak khit uh teh i Afghanistan a ciahsak ai ve. Tua bangma Hitler in zong, German te in zong tua bangma a semin a kim a pam a te a zawh nading uh a a gam mite sung pan lakhia in, pilna pia in, tua ciangah a gamah ciahkiksak ahi ve. Hih pen dawimangpa nasep hi inah, dawimangpa i ngimna hi in, dawimangpa a sem khat bek ahi ve. Tua mana hiah a lian 3 le 4 ah i kumpipa sawltak ahi Aspenas a kicipa in Daniel ah telawmta teng pen pilna sin dinga aman an pia ahi ve. In tua khangno teng li maw, tua khangno teng cih pen kum 17 gual, 18 gual khawng hi ding ahi ve. Daniel tawh, Hananiah tawh, Mishael tawh, Azariah tawh hi in, tua teng pen a mel uh hoih, pil mahmah. Tua ciangah thutang zong hat mahmah, tangzang mahmah, sawlmang mahmah, lai thei baih mahmah. Tua teng ahih ciangah tua teng pen khatvei ni teh Chaldean kam a sinsak uh pen Babylon-te bang liana nungtasak dingin tua khit takteh Jerusalem ah a ciahkik dinga a gel uh ahi ve. Tua mana hih mite pen kum 3 sung tentan pia uh in, tua kum 3 sunga a nek a dawn le a pilna sinna khempeuh uh khatvei ni teh Babylon gam a a nuntak dan, Babylon-te i siat dan khempeuh Jerusalem a lawh dinga amau khutzat sawmte ahi ve, a neu 5 na sim leu cin maw. Tuate a min a khekna pen bang hang ahi tam? Daniel zong a min kheksak, Hana zong a min kheksak, Mishael zong, Azariah zong a vekpi a min kheksak. Tua tawh kisai en sin ni aw. In bang hanga a min uh kheksak hiam cih leh, a khiatna om. Jacob bang zong a min a kikhekna a kha a hang om ahi ve. Piancil a lian 27 ah en lecin maw, Jacob zong pen a khiatna pen gutapa ci, bang a guk, a u upaza guk. Tua cianga i zuauphuak, a bang a zuauphuakna a pa khem. Tua gutapa la hi. Zuauphuak pa la hi in. A hiang vantungmi, Piancil a lian 27 ah vantungmi tawh a kilai ciang, vantungmi in bang ci a, na min bang a ci, Jacob ci nawn lo ding, tua kipan Israel hi ding. Pasian tawh kilai in Zo na hih ciang a Zopa hi ding ci a min khel ahi ve. Min in khiatna nei. Ei zong, ei Zomite in zong min in khiatna nei maw. Gentehna in kei ka tupa bang Pau Sian Tawi Sang ci ka hi ve. A hang pen, kei bangmah hi lo. Pasian in hong tawi sang mawkmawk ahih mana kei bangmah ahi lo cih Pasian tunga lungdam ka koh nadinga, ken Pasian tunga ka lungdam kohna ah Pau Sian Tawi Sang ci-in, tun Tawi Sang Delhi a om ahi ve, BA hong khin in maw, zi nei in ta nih thum nei. Tua banga mi khempeuh in e, no zong e, min na phuah teh Pasian na pahtawina uh tawh, Pasian tunga lungdam na kohna uh tawh, ahih kei leh, pawlkhatte in ah leitunga a hauhna a phuak zong om ve, a liatna a phuak zong om ve, min in khiatna nei i cihna maw. Tua mana hih Daniel-te, Hannah-te in zong khiatna nei in, tua minte pen, Daniel bang Belshazzar ci ahi ve. Belshazzar a khiatna pen, Baal, a pasian uh Baal i sumkempa. Nang pen Pasian thukhenpa hi nawn lo cin a, en ve tun, ken hong mang khin ing a, na Pasian in bangmah sai lopi, nang pen Baal sumkempa hi ding hi ci, ci a, Belshazzar a phuak hi zen ai ve. Daniel a lian 1 a neu 2 ah maw. Tua ciang Babylon kumpipa in Jehoiakim neihsa Jerusalem ah a omna khempeuh la in koi ah koih hiam cih leh a pasian sumkholna koih a kham a ngun teng khempeuh zong tua takah khol ahih cianga Jerusalem hi nawn lo dingin Babylon gam ahi ve na kep ding. Pasian na hi nawn lo, Baal kamsang, Baal pasian pen Marduk zong ci uh ahi ve. In tua pen the chief deity of the 13 god of Babylon ci maw. The chief deity, to thum pasiante lakah a lian penpen ci lai maw, Marduk khawng. Tua in Belteshazzar a cih pen tua milim pasian i sumkem a ci hi zen ai ve. Tua khit teh, a banah, Hannah pen a khiatna Pasian pen kei a dingin hoih hi a cihna ahi ve. Ahi hang amau bang suak hiam cih leh, hei, Pasian pen nang a dingin a hoih hi nawn lo. A khiatna pen nang pen Shadrach hi ding, Hannah hi nawn lo ding, a khiatna pen ni Pasian i ta hi teh. Tua manin ni Pasian in nang pen hong tangsak hi. Ci dek suai ahi ve. Amau ni Pasian, ni biate Pasian. Tua cianga Mishael a khiatna pen one who is God like, Pasian tawh a kibang khat cih khiatna nei hi a. Ahi hanga Mishael pen bang phuak uh hiam cih leh Meshach, Abednego, Meshach pen the servant of goddess of Sheba. Sheba i Pasian nu, Pasian numei i nasempa hi teh cihna hi zen ai ve. Tua mana minte na Nebuchadnezzar kumpipa in a khel khempeuh maw, a milim pasiante uh tawh tamsak dan ahi ve. Tua ciang Azariah bang phuak hiam cih leh Abednego. Abednego i cih pen a khiatna bang hiam cih leh, Nebo, a ni pasian uh Nebo i nasempa cihna hi. In Azariah a khiatna bel Pasian pen kei huhpa hi ci-a a Hebrew kam tawh hi napi in, tua pen hi nawn lo. Nang pen, Pasian pen nang huhpa hi nawn lo e khei. Nang pen kong matsa uh hi ta ve cin. Tua manin na nu le na pa zong nang mu kik nawn ngei lo ding cin a, na Pasian pen nang hong huhpa hi loin maw, nang tun, you are to serve the Babylon God. Babylon te pasian na sem ta ding hi teh aw, ci ahi ve. Ngaihsun dih aw leh tua dildel teng pen nial ding a baih dia. Nial se loin mang leng a nop zaw mahmah dia. Nangin kiput om a. En ngaihsun ngei lo kai ve hih dan zila in, dan zila lian khat sungah hih dan khong a om lam ngaihsun khang ngei lo. In a taktaka amau thu mang leng nak baih ding ahi ve. nu le pa zong ut banga om khawm thei pah ding, amau bia aw a cih teng bia ding, ne aw a cih teng ne ding, nuam mah a ngah ding e. In ahi hang amau thu man loh pen a baih dia. Nang le kei zong maw, i mai-ah om hi aw. Amau kumpite in hong cih banga i om ding pen baih zaw mahmah maw. Amau cih bang Pasian deihdan ahi lo i nial ding maw, nak baih loh hi aw. Tua manin hih takah ngaihsun lecin, bang hangin Pasian in hih tangthu nang le kei a dinga hong at ai tam? Nang le kei a dingin phatuam thamtham. Hun bei kuan ciangin tua i nuntakna lianah maw, hih Babulon gama a pai Daniel le Shadrach, Meshach, Abednego te i thuak bang lian pen nang le kei in zong thuak ding hi hang. Tua pen sawt het lo in ah hih mihing lite i thuak bang lian thuak ding hi hang. Bangzah ta in haksa ding hiam cih pen ngaihsun o maw. I tu laitakin khangnote dong leng, Sabbath ni na sep kul, tua hi kei ka bel ciang lo ding hi ven, hong semsak uh hi ven. Tua gen tak loh, tua zong hong ci nai lo a, Sabbath ni-a en na na sem leng ei a dingin bel a haksa om nawn diam maw, cih khat maw, tua khat hi hen la. Tua khit teh pawlkhatte leuleu in, ka lawmte high school ah ka sang naupangpihte naupai mang hi lo maw. I tuate i nial ding pawlkhatte drug suai mang hi lo maw. Mi khempeuh high school a om khempeuh in zu dawn hi lo maw, ei zong i dawn loh ding piang lopi. Hih pen kumpite thu man ding pen baih kei ei i ci ding hiam? Kei zong company ah sem in maw, ka nial ding company makaite in Sabbath off hong pia lopi, haksa mahmah i ci lel hiam? A ngaihsun o. Daniel te lawmta teng li a dingin zong baih mahmah lel in na um hiam? A taktak ah maw, i do gal pen bang hi ding? Tua laitak ah Daniel te i do pen bang ahi a? A lungsim ahi ve. I do ding i gal lian penpen maw, ei i ve, ei. I khentatna ahi ve, a lian penpen maw. Daniel a lian 1 a neu 8 a gen ahi ve. Tua mana hih Daniel a lian 1 a neu 8 ah an kipia ahi ve. An kipiak uh pen amau deih banga a teel ding ahi ve. Tua an kipia khat nial cih limlim zong a baih hi tuan het lo hi. Khentat kul. Tua manin Paunak a lian 4 a neu 23 ah a genna in, na lungsim siangtho dingin kem in, ci ahi ve. Pasian in maw, na lungsim siangtho dingin kem in. Bang hang hiam cih leh, Paunak 23 a neu 7 ah, mi khat maw, a lungsim sunga a khentat bang amah hi hi aw, ci ahi ve. A lungsima na khentat bangbang nang hi teh aw. Na hoih nop le hoih dinga, na siat ding na tel le sia ding hi teh aw, a ci ahi ve. Paunak a lian 23 neu 7 ah maw. Tua manin hih khangnote in a deihtelna uh banga zang uh a, a kimkot ah bel siatna dim e, a vekpi-a siatna, nu le pa siatna, zu le sa siatna, milim biakna, gitlohna, a vekpi-a a om hi aw. Tua lak a nungta hi aw. Nang le kei zong excuse kipia kei ni. Suakta ding kei a, tua ci deuh ahih manin cih hi lo. En, i gal do ding pen Russia le Ukraine te, Israel le Gaza te, Kawlgamte hi lo, Manipur Meiteite le ei mite hi lo hi ei. I gal do maw, ei hi hang ei. I deihtelna, i ci i sa lungsim hi ei, i do ding maw. Tua manin hih takah Topa Jesu hong paikuan cianga i tel mahmah ding hoih mahmah pen, khatvei ni ciangin tua galdona pen i lungsim sungah sawt het loin tu kha, mai kha ciang Pope America hong zin ding cih khat za ka hi. Hong zin leh bang hong hih dingin na um a, i maw America hi ei maw, a sem ding. Mangmuhna 11, Mangmuhna 13 a neu 11 ah limtakin hong gen hi ei. Tua manin hihte khempeuh i pal zo mah dia, tu banga i ut banga khaini muam simsim lai, kunza hai sim lai, zatep sim lai, zudawn sim lai, Sabbath ni palsat zelzel pianpian, poisa lo, Sabbath ni-a zi pai, puansawp, susi zialte in tua hunte i pal zo de aw. Tu mahmah Kha Siangtho in i nget kei a, i pan kei leh, dan zilahte khawng a baih hi tuan lo, baih tuak na sana, limtakin na sim lecin maw, amau zong tua ei haksat zah mahin haksa sa mahmah ding uh ei ve. A hiang a khentatna uh ah Pasian ci-a khentat man bek uh in, tua deihtelna pen Pasian in hong pia hi aw. Ganhingte a pia lo hi aw. Tua mana hih takah mite in deihtelna, power of choice pen, mihing deihtelna pen Pasian in hong pia ahih mana, ganhing tawh kibang lo. Khatvei ni takteh, hih lai-ah mipilte in ah sang minthang khat ah, hih deihtelna tawh kisai scientist-te in East Coast University a kici khat maw, na na en dih ve ua, East Coast University pen hih Philadelphia lamah om in maw. Tua pen hih East Coast University in bang na santa thiam cih leh maw, zawng le mihing na santat ai ve. Zawng le mihing a na santatna uh maw, hi a sang hi ei guai. East Coast University hi ei. Tua teng na na etsak leu cin, no zong Google ah na thai leu cin a kician zaw in mu ding e. Hin hih sang pana experiment bawl uh in, zawng pen mihing tawh kibat lohna, setbul uh a khuak sungah nuam a sak ding, a zangnop ding, a lungdamsak ding khat a lu ah a khuak sungah thuahsak uh in, mihing zong thuahsak ai ve. Tua pen a gei-ah button a khalo khat koih in ah, tua a khalo a mek sial a, tua a ging ding a bawl uh ahi ve. Tua le mihing a pen zawng a tawh kibang lo. Zawng in pen nuam a sak bang lian a, a button a kha lo mek ahi ve. Tua mek le a khuak sunga a ging pen in lungdamsak mahmah, nuamsak mahmah i cia tua mek den, tua mek den, tua mek den in a buk sunga om in tua mek den sak ahi ve. Tua le amau test in a, amah zawng pen a pa hi in a nu khat a koih hanga a nu zong don lo. Tua button mah mek, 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 mek ci ahi ve. Tua cianga a gilkial kha in te ci-in an a duh theithei bang a piak hang an zong mek lo. Tua bek mek ahi ve. En o, tua bangmah in mihing in tua ci lo. Mihing naupang no khat a sin uh pen tua bang ci lo. A nute pai le a nu ngai thei, a pa pai le ngai thei, a lawmte pai le tua lakhia in a kimawlpih zaw cih maw. Mihing in deihtelna hong pia in nuam i sak khempeuh i hih ding hi lo. En le hang maw. Hih takah a thupi mahmah ah dawimangpa in i khuak sungah tua hong koih in, tua mana na khuak sungah a kisiat leh maw, Pasian deih loh na hih teh nuamsa mahmah ding na hi ve. Pasian deih ahi a hoih nangawn, an a lim nangawn na nuam lo ding. An na it na ngaih hong pai hang phawk kha lo ding. Tuate na conscience seta Facebook nak thai mahmahte Google ah i et ciang a tate khawng uh ninbung pai ding pen a ninbungah a ta koih in en lo a hi ahih cianga a ninbung pen a mawtaw sungah koih ahi ve. Tua danin i frontal lobe, i conscience dawimangpan sutsia ding hanciam in maw, tua sutsia khin le maw, i deihtelna man nawn loin maw, tua mana thuman thutak hong kigen hang tel nawn lo, poisa nawn lo, a hoih lo mahmah ahi hanga poi kisa nawn lo hi. Tua zawng mah banga nuam i sak teng bek kihih nuam ahi ve. Tua mana Pasian in i taltang tungah hong ciamteh a cih ek pen, i tal pen i conscience omna ahih man ahi ve. Tua mana Pasian in maw, hih lai-ah tua banga dan zilahte na tuak tham uh a tuah tham hang mang het lo, Pasian a bek mah ci, an a pia uh in a an piak uh zong ne lo. Bang hang, bang hanga ne lo? Khatna, tua an piak uh pen siang lo. Pasian in a phal ante hi lo. Voksa khawng, uisa khawng, gul kitang khawng, tangsa khawng, ahih kei leh kaikuang khawng, ai khawng, kaikuang khawng, ai khawng i nek le maw, ei a dingin ze-etna om nawn kei e. Tuate khempeuh kihel ahih mana ne lo. A nihna ah dan zilahte lawmta tengin a nek lohna pen bang hang hiam cih leh, tua ante pen a piang ma uh a, a milim pasiante kiang uh ah koih phot ahih man, nam nih maw? Tua pen ei Zomite khawng in bel thei khol kei hangin, ahi hang Kawlgam bangah, Kawlte in zang ahi ve. Nahtang khawng, ongah khawng, a limcite a pasian uh pia masa ahi ve. In a pasian tau a koih masa uh ahi ve. Tua mana, tua nahtang ahi zongin, kun singgah ahi zongin, a Pasian tau a a koihte uh pen nek loh ding ahi ve. Tua mana hih dan zilahte lawmta in a nek lohna nam nih pen khatna bang e, a siang lo ahih man. Nihna bang e, an siang ahi hang a Pasian tungah pia masa ahih mana ne lo. Nang le kei in zong i theih ding maw? Tua pen ni 10 sung ze-et in a cih ciang ni 10 sung a et teh kilamdang mahmah maw? Tua takte piasuak hi ei. Tua manin hih Daniel tawh Hana, Mishael, Azaria te khempeuh pen a lawm a gualte sangin a zah sawmin pilzaw ci hi ei. I maw, a mawk pil hi lo hi ei. Pasian in ne ken a cih teng an siangte, en o, sang naupang ahi tengin na na ngai leu cin, sang kah lai, lai sim lai tengin sa na duh bangbang ne lecin maw, na khuak zing zaw limlim ding hi ei. Na lailot ngah ding khawng, na ngaihsutna khawng hi meimai zaw deuh ding hi ei. Sa na nek kei a, singgah anteh na nek leh siang seusau ding hi ei. Na ngaihsutna cim zaw ding hi ei. Mi khempeuh in nupi papi a vekpi in na na ciamteh leu cin, in sa te lak nangawnah sa ninte a tuampi hi lai. Sa siangte phadawm zaw deuh lai, ngasa le aksa bang phadawm zaw deuh lai. Tua nangawn limtakin ne o maw, singgah na nek tawh kibang lo. Tua mana pilna a zah sawm a, a pilna uh amau a duh bangbang ne napi in Pasian in thupha pia kei in a zah sawm a pil hi lo hi ei. Pasian in ne ken a cihte ne lo, ne o a cih teng ne, tui siang le singgah anteh teng bek ne ahih mana a pil hi in, sang naupang lai teng khempeuh bangin zong na up kei leh sa na ne miatmiat le lo na duh leh maw. In a hang na lai na simteh nang le nang in zong na theih khop dingin kilamdanna om limlim ding ahi ve. Tua manin dan zilah le a lawm teng li pen an nekna compromise lo. Ai, ken bel na thei kawikawi ing e ci lo hi ei. Tua khat ni nunung ni ciangin zong tua na cih loh ding maw? Pasian in an hoih lote i nek ding phal lo hi ei. Tua manin dan zilah te lawmta lian banga na om le maw, nang zong thupha ngah ding hi ci ei. Bang hang hiam cih leh Luka a lian 6 a neu 38 ah a gen ve. I maw, mi na piak bang bek hi lo in ah, a kihenhen, a kitattatin ka hong pia ding hi a ci ve. Tua manin Pasian mah i belh kimet zaw na sin lecin, a zekai ma in bel thei lecin maw? Khatna ah ei teng i sep ding, Pasian lungdamsak sawm ding. I hong piangsak pa i teh amah lungdamsak sawm ding, a thu mang sawm ding. A nihna ah i hong dal ding khempeuh, hong dal i palkhak ding khempeuh Topa hong lakkhiatsak in ci ding. I lungsim sungah Pasian deih loh khempeuh hong lakkhiatsak in ci dingin, a thumna pen Topa kiangah kipum ap ding. Tua bang hileh ahi zo dia. Ngaihsun o, mi tampi takin a hi zo kei kei, ka thanem lua ing ci. A thanemte na ngaisin ua le na sang zo hia? Na zuaupi ahi ve. Bang hanga thanem ing ci na hiam cih leh ut nai lo. Hih lai-ah na koih nop zawk om. Na lungsim sungah na neknop zaw khat om lai, poi sa nai lo, Eva tawh kibang. Tua man hi in ah, thunget ding zong kingen zo lo ci. Ngen zo lo takpi maw? A taktak ah bang hang hiam cih leh thunget sang na hih nop zaw khat om ahih man hi in ah, Pasian phal nai lo i hih man hi in, i thanemna zong a thanem tawh a kibang na cih hang maw? Pasian hong om ding phal nai lo na hih man hi in. Tua manin mihingte hihna tawh bel haksa mate. Paul in zong baih ci lo hi ei. Hih lai-ah bang na gen hiam cih leh, Roma a lian 7 a neu 19, ken ka hih nop pen ka hih kei a, ka sep nop loh pen ka sem hi, ci ai ve. Paul in zong Pasian deihdan hih nuam mahmah, ahi hanga a ciasa in a ut zong khat haksa na sa mahmah maw? Tua takte Paul in bang na ci, aw, bang hiam, Topa aw, kei bang hi mawk ka hiam? Kei hong huh in, hong honkhia in, ci-in Jesu min tawh, hong honkhia in ci-in Topa Jesu kiangah na ngen ai ve, a neu 24 le 25 sim leng maw? Aw, mawhna a bawl kei pumpi Topa aw, hong honkhia in ci. A tawpnate maw? Hih Dan Zila a lian 1 sung bekbek ah Pasian in lel lo hi. Pasian in zo hi. A patna lamah Jerusalem kihal tumin a mi khempeuh sila kinei in Babulon in a zo ding tawh kibang mate. Ahi hang a zawh loh dan en kik leng maw? In tua khit teh, Dan Zila tawh Hananiah, Mishael, Azariah te khempeuh pen, a zah sawma a lawmte sang a pil zawk ciang amau teel loh theih loh, lak loh theih loh, a lian a neu 19 pan 20 a na sim leu cin, kumpipa in amau teng a thehsa piak ciangin a lawmte sang a vekpi a aksi lam siamte, bum siamte, aitawite, mangmu siamte, mangkhiat siamte sang a vekpi uh a sanga a li uh a pen a zah sawma a pil zawk teh amau pen leitung pilna sinin tuah leng PhD a ngah uh ahi ve. A sang pen pilna ngah uh ahi cianga Nebuchadnezzar kumpipa in bang a mang e, Babulon gam uk ding a koih in, vuanzi ding a koih in ah, Dan Zila pen tuate khempeuh tunga a uk ding a koih ahi ve. Tua khit teh bang om lai zen hiam cih leh, Babulon pen hong kisia ahi ve. BC 605 kum pana kipan 538, 539 teh, Babulon hong sia ahi ve. A kisiat ma Nebuchadnezzar kumpipa khit teh a tapa hong kahto. A tapa khit teh a tupa hong kah lai, khantom uh i ci dia. Dan Zila si nai lo bek loin, Dan Zila, Nebuchadnezzar kumpi Babulon gam khit teh, Babulon gam hong bei teh, Belshazzar a tupa pa in, ama hun teh Media le Persia te in hong sim uh in hong luah uh ahi ve. Tua hi in Babulon tu khin napi in Nebuchadnezzar kumpipate, a tapapate, a tupapate, Belshazzar-te, si khin napi in amah si loin, Cyrus, Medo Persia hun dong teek a nungta lai ahi ve. I maw, thuman in thukhial lel ngei lo hi aw. Tua manin hih Medo Persia te hun lai nangawnah amah thudot pena nei lai uh in, tua manin hih a tawntunga nuntakna ah amah zong hih banga a nuntakna a kizop mah bangin hih ni hun nunungah, ni nununga nang le kei in zong maw, Pasian um leng maw, a lel tawh kibang i hih hang Pasian in lel lo hi aw. Pasian in a thumante nungah om in ah khatvei ni teh ama a honkhia veve hi, ci ahi ve. Nuntak tawntungna a ngah dongin Topa in tawisang hi. Tua manin amaute a tawntungin nungta paisuak dingin Pasian in ompih hi, ci hi. Aw, lungdam ei, tua pen chapter 1 hi ei. In nang le kei zong danzil ah na sim un la maw, mai tu bang hun lian mah in i Sabbath School lesson a kikhah khit teh Topa in a ngawi leh hih bang hun in gen lian ni aw. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen Malaysia te hi ta leh, i Kawlgamte hi ta leh, a hun hoih mahmah. Australia te a dingin zong hoih mahmah in, Sweden, Norway ta dingin bel zingtung zan kim khawng hi thei maw. I Kawlgam a dingin zong hoih mahmah, India a dingin zong hoih mahmah ahih manin, hanciam ni in mai tu bang hun mai kal sungah Topa in a ngawi leh, Monday ni, ni tu bang hun mah in gen kik ni, danzil ah a lian nihna gen ni maw. A za ngai khempeuh in guai na hopkhiatsak un la, hih danzil ah thusinna, danzil ah i thusinna chapter 1 hi in, a za ngai khempeuh danzil ah sunga a om Pasian in, mimal khempeuh thupha hong pia tek ta hen. Mai kal ah.